Qué gusto poderles saludar a través de este medio. Mi nombre es Roxana Botón y en esta oportunidad nos encontramos en la comunidad de La Pedrera, realizando el estudio de algunos otros casos para poder beneficiar a las familias con la campaña de Reconstruyamos a Cunén. Esta campaña que está encabezada por las donaciones que realiza nuestro buen amigo desde Estados Unidos, Terry Winkler, y a esta campaña se suma ahora la municipalidad de Cunén, también se suma nuestro amigo Byron Cabrera realizando la donación de puertas. En esta oportunidad vamos a conocer el testimonio de la familia de doña Rosa Canto Ordóñez y todo lo que vivió durante la madrugada del sábado 21 de noviembre. Muy buenos días, bienvenida. Quisiéramos que nos cuente cuál es su nombre y todo lo que vivió, lo que perdió esa madrugada. Aquí podemos observar la vivienda de ella. Estamos prácticamente sobre la vivienda de ella. Todo quedó soterrado, todas sus pertenencias quedaron bajo escombros y ahora vamos a escuchar el testimonio de ella. Buenos días, señor. Mi nombre es Rosa Canto Ordóñez. Este es mi hogar, mi casita, pero lastimosamente se quedó enterrado todo. Tengo mi tienda, mi negocio, tengo una tienda de consumo diario, es grande mi tienda, tengo 4 cámaras, 2 refri. De una vez llevó el río, me quedé sin nada, con la mano cruzada. Vendo ropa, vendo productos de catálogo. Hay unas instituciones que no me entienden, todo lo llevó el deslave, todo me quedé sin nada. A la 1 de la mañana me levanté, desperté a mis hijos, mis nietos y vimos el grande río aquí en la carretera y estuvimos defendiendo la casita porque no tenemos dónde irnos, pero a las 4 de la mañana bajó el deslave y salimos corriendo sin nada, sin ropa, sin zapato, agarramos por este lado. Estuvimos 5 horas debajo del aguacero, mojado, no tenemos dónde salirnos, los bomberos nos querían rescatar, pero no podemos dónde salir. Y estuvimos ahí defendiendo debajo de unos palos, después nos llevaron los bomberos, nos fuimos en este lado, salimos por Trigales y bajamos de este lado, pero nos quedamos sin nada, sin ropa, sin zapatos, sin nada. Por el momento no tenemos nada. Yo tengo mi casa ahí, mi tienda, todo lo perdí. Me quedé en la calle sin nada, ya no tengo negocio, ya no tengo nada. Todo perdí, mis cámaras bien equipadas, tengo una bodega ahí llena de productos, todo llevó el río, me quedé sin nada, mis hijos, mis nietos, todos salimos corriendo y de noche y no amanece, estamos bajo del gran aguacero, los bomberos son testigos, están con nosotros, pero no hay salida, no tenemos dónde salir. Hasta las 8 salimos, pero fuimos a dar una gran vueltona en los Trigales y gracias por escucharnos. Gracias, Señor, por ver todo eso. Mire, Señor, ver todas mis pertenencias. Yo tengo 52 años, ya tengo 32 años de estar viviendo acá. Nunca ha pasado eso, pero eso ni lo soñamos, lo que pasó por este día 21 de noviembre. Y gracias por escucharme. ¿Cuánto aproxima usted haber perdido entre negocio, ropa? Usted nos comentaba que tenía una tienda de consumo diario, también vendía ropa, también productos de catálogo, y hay algunas empresas que no la entienden, que usted perdió todo en esta tormenta. ¿Puede Sí, comentarnos? yo trabajo en 3 empresas, pero solo uno que sí me entendió y perdí todo. Y yo en mi negocio tengo invertido 75,000 quetzales. Aparte mis cosas de ropa, todo eso y trastes. Todo, mi casa está bien equipada, todo lo perdimos. Solo vean los sillones que están tirados por ahí, ve.
pedazos de roperos, por ahí están. Camas, nos quedamos sin nada, sin camas, nada. Lo pueden observar, señor, cómo está. Estamos observando la vivienda de doña Rosa Canto Ordóñez. Ella a la madrugada del sábado 21 de noviembre perdió absolutamente todo, entre negocio, artículos personales, su cama, su refri, roperos, ropa, zapatos, todo quedó bajo el deslave. Estamos en este momento sobre la vivienda de ella. Ella tenía una vivienda de adobe con tejas, de techo de teja. Sin embargo, hasta el momento ya no se puede ver algo dentro de la vivienda, ya solo se ve que está repleta de lodo, repleta de piedras. Estamos observando la vivienda, ya han pasado alrededor de 20 días, más de 20 días que esto sucedió, y aún así se ve la vivienda de doña Rosa Canto Ordóñez. Ella nos comenta que un aproximado de 75,000 de inversión que ella ha perdido durante el paso de la tormenta Iota en nuestro municipio de Cunil. Vemos que únicamente pudo rescatar las tejas, que ya las ha ubicado en un lugar para poder reutilizar. Nada más, señor, las tejas, no todos. Ella nos comenta que hay algunas empresas que han comprendido su caso, el caso de ella que perdió las refris, algunas cámaras que le había dado la cervecería Gallo, también Pepsi, mientras que hay otras instituciones, otras empresas con las que ella trabaja que no le comprenden la situación que ha pasado y ha perjudicado en gran parte. Ella se encuentra muy triste porque ese día fue un día muy crucial para ella y su familia. Como ella lo dice, se quedó sin nada, se quedó con los brazos cruzados. Ahora solo ve con mucha tristeza lo que en algún momento el lugar donde recibía a su familia, donde recibía a sus seres queridos. Ella se encuentra muy triste y por eso en esta oportunidad le decimos, la animamos, la motivamos para que ella continúe. Ella nos comentaba ahora que se encuentra viviendo con su mamá. La familia que le acompañaba aquí en la vivienda se ha separado por cuestiones de espacio. Ella está con su mamá. Tal vez que nos pueda comentar eso, doña Rosa. Por el momento yo con mi mamá, mis hijos en otra casa, con otra mi amiga, otro mi hijo y con otra mi amiga nos separamos porque no hay espacio. Yo estoy con mi mamá, pero no hay bastantes espacios. Yo me quedé ahí, yo me duermo ahí, pero otro mi hijo se duermen en otro lado, o otro mi hijo con mi nuera, con mis nietos, se duermen en otro lado porque no podemos estar juntos como estábamos aquí, estamos juntos con mis nietos divirtiendo, pero por el momento me siento muy triste. Ya mis nietos ya no están al lado de mí, nos separamos y por esa razón me siento muy adolorida porque nos separamos, yo solita con mi mamá, mis hijos por otro lado. Me siento muy triste, señor. Y ahora nos comenta usted que hay muchas instituciones con las que usted vendía o tomaba algunos productos para poder tener su negocio, que le están exigiendo. Sí, me están exigiendo de hacer mis pagos, pero como esa semana vino mi pedido y como no podía ir a entregar porque estaba lloviendo, no podíamos salir, no hay paso. Yo salgo en unas aldeas a vender, pero no podía ir porque no había paso. Entonces todos mis productos están aquí en esta mi casa, ¿ve? Porque lo vean aquí, es una casa, aparte este y aparte este, ¿ve?
y todo lo llevó el río, todo lo llevó. Me quedé sin nada, sin ni un producto, sin ni un champú, nada, me quedé sin Todo lo que tenía en su tienda se lo llevó el todo. deslave. Aquí está mi tienda, mire señor, todo lo llevó el deslave, todo, me quedé sin nada, está bien equipada mi tienda, todo lo llevó. Y aquí ves, tengo productos que lo que yo vendo, ropa, productos en catálogos, tengo lleno mis cuartos aquí y se cayó mi casa, todo lo llevó. Como lo ven, señor, hasta allá está tirado mi colchoneta, ¿ves? Hasta allá abajo está enterrado. Todo, mi cama, todo lo llevó. Hasta allá abajo está tirado, señor, mire. Me quedé con la mano cruzada, ya no tengo negocio, ya no tengo nada. Todo, me quedé con la mano cruzada, señor. Gracias, doña Rosa, por compartirnos su historia. Es un momento devastador los que han pasado los comunitarios de La Pedrera. Varios quedaron, como ella lo decía, estoy donde algún día tenía mi negocio, tenía mi tienda, tenía un motivo por el cual luchar todos los días, que era mi familia, mis nietos y mis hijos. Y ahora por el tema de espacio nos hemos separado. Ella está con su mamá, su nieto está con su otra abuela y ella se siente muy triste, incluso en este momento ha derramado algunas lágrimas porque todo lo que ha construido por varios años, en cuestión de minutos la tormenta se llevó esos sueños. Y en este momento le hemos comunicado que vamos a estarle apoyando. Ya en un momento van a ver otra transmisión donde vamos a estar comprando los materiales necesarios para que ella pueda realizar su construcción. Gracias, agradecemos ahí a Byron Cabrera también, que nos va a donar una puerta metálica para la familia. Él dijo que había visto la campaña y que le parecía muy bueno de poder apoyar a nuestra gente, a nuestra población, y él estará apoyando. ¿Cómo se siente, doña Rosa, al conocer esta noticia? Pues, señor, me siento feliz porque ya tengo donde dormir. Entonces, cuando me llamaron, escuché esta noticia, entonces sentí feliz porque dije yo, sea lo que sea la casa, pero por lo menos tiene techo y es mío, entonces nadie me puede sacar ahí. Dije yo, me sentí feliz, señor, por escuchar esta noticia. El momento cuando me llamaron, me sentí feliz, señor. Me sentí contenta porque tal vez así podemos juntarnos, mis nietos pueden ir a vivir conmigo porque ya tenemos donde dormir, donde comer. Entonces sí, señor, gracias, que yo me siento feliz al escuchar la noticia. Muy bien. Y con estas imágenes nosotros nos despedimos de este primer testimonio. Ya en breves instantes estaremos escuchando otro de los testimonios, ya que en horas de la tarde estaremos realizando la compra de para construir 4 viviendas aquí en La Pedrera. Entonces, ya en un momentito sigan nuestras diferentes transmisiones para que conozcamos a los diferentes casos y cómo estas familias